Abaakwatwa barimu Commercial Officer ahabwa Sheema District, Winston Asasira, Sipiika w'eishengyero rya Sheema District, Robert Nkwemerire, Kansara w'entebe ya kataano ahabwa Masheruka Town Council, Robert Masiko, abashomesa mushanju abarimu Headmaster na ba Chairman ba PDM ngu omu bwire bw'okwontsya abaana amate bagenywereire. Haza aba bakwatiirwe bakwatiirwe omu nshonga zikwatiraine n'okukozesa esente za PDM ninga okuzifuna kandi batashemereire kuba nibazifuna. Aba bari aha pooriisi haza okucondooza kuriyo nikugyenda omu maisho. Haza ei tukugambira abo abu tukwatsire baingi batandikire kugaruza esente ezo. Sipiika Nkwemerire na Kansara Matsiko bashangirwe omu kanso batyo baaza kwebuzabuza kutoora omu bishengye kwonka buri hi babaire nibatoora bashangayo omupooriisi wa State House kandi bahendeire bakwatsirwe nk'ensenene. Our main point is recovery and as we speak right now abaingi bakozire eki they are paying they are bringing back that money because that the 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 that the PDM fund is supposed to be given to to really people who survive on almost only 100,000 a month. Tibashomesa bonka hariho na ba hariho na information ei tutungire ngu hariho na ba politician ba councillors baaki nabo abatungire sente ezo. Aba Sheema abaariire esente z'emandwa, emandwa yatandika kubaronda kuruga nyomwabazyo. Otaraziriire teine nshonga, owaziriire naaza kuzitandika azigarureyo kandi n'owazimurisize, civil servants, aba technical people they will be punished. Rdc ahabwa Sheema District, Fred Kyamuzigita arabwire abarikumanya ngu nibarya ebituga bazigarureyo bukiri kare. Tutandikire omuhiigo omuhiigo gw'okukwata abo boona abaariire esente zitari zaabo. Eza PDM nizimanya zikaija n'ez'abantu b'ahansi munonga. Omuri aba haine abareebirwe barikwehozaho bwanyima y'okukwatwa. For us we are not earning, we are not earning money because councillors we are not getting salaries. For us they pay us, they call it ex gratia, it is not salary. It is not salary and we are earn, they give us only 7, 17. Gashakwa Micah Twakiire.